Ja. Coraz lepiej się tego słuchać. Ja. Kiedy nie ten mój zatkany nos. I Ja, no to by było ryma całkiem i dobrze. kucosz, ja? Strasznie, ja. No to Strasznie. no tu mają takie pucery jakieś. Ja. Ja, no bo Się taki przydał. widz też był a propos, nie? Ja? Przyłazi tako, no echt ślązoczka do Ja. lekarki, która nie znała gwary. No i lekarka się pyta, co pani jest? No ja mam ryma i kucum. Ta lekarka tak patrzy, co? No i musiała zawołać dopiero tamta z recepcji, która jej powiedziała, Aha. że kaszle i ma katar. Ja. No ja. Dobre. No, ale, Ale kucać to jest jeszcze czympać, nie? no ja też taki Jak? Co zrobić? czympać. Kurczę, ale wy tu używacie jakichś wyrazów, No ja, których widzisz- ja nie rozumiem. Widzisz, w studiu Polskiego Radia Katowice zawsze się czegoś nowego No nauczysz. właśnie. No Właśnie. wiesz, nawet jak już Brzazek by wiedział, że już byle co wie, czy wszystko, nie, to się trzeba nauczyć. No ale to jest Hilda, już się rwie Ja. na mikrofonu. Ja się nie rwię, bo ja dzisiaj bardzo nerwowa. Ja? A po Ja jakim? mam zły dzień, i takie, że jak znerwowano na to wszystko, na tę całą cyfryzację, na to, że to tak idzie wszystko do przodu. Teraz te komórki są, telefony komórkowego do Aha, nie. ochlewika, Nie. gdyby sprawa była jasno. I słuchajcie, i tak mnie to nerwuje, nie ma tych budek telefonicznych. Jak były te budki, No ja. to się zawsze lepiej czuła. Ja się szła do takiej budki telefonicznej, że się kręciła tym, taki zygor tam był z cyferkami. I jedno pytanie, że Chino zadawała, kto jest najpiękniejszą kobietą na Śląsku? A tam do mnie w tej słuchawce zawsze odpowiadało ti. Ale to słuchajcie, pomimo, że mam taki zły humor, nie? To mi to nie przeszkadza, bo dzieci są za to fajne. Moja Jessiczka ostatnio na przykład tak mnie położyła u mnie ten miód na moje serce kobiece. Tam w przedszkolu ma takiego kolegi i on tak jest cichy, spokojny, zawsze go do my, wiesz, Jessica, to przed każdym posiłkiem rzekomy. No dla tych, co z rzeki modlimy się. No i potem, słuchajcie, a moja Jessiczka go do, a my nie rzekomy. Bo nasza mama dobrze gotuje. Od razu mi się lepiej zrobiło. Ale dzieci trzeba umieć też wychowywać. Ja? Bo one mają swój rozum. Kiedyś nie chciała jeść moja Jessiczka, ja mówię, Jessiczko, jedz. Jedz, ja ci godą. Ty wiesz, co się dzieje z dziewczynkami, co nie jedzą? A ona mi go wiem, mamo. Wiem. One są szczupłe, zostają modelkami i zarabiają kupa kasy. Ja, a propos dzieci, nie? To tak, halo, cześć synu, nie? Dzwoni ojciec. No słuchaj, wsiadaj w auto, przyjeżdżaj do nas na działka. Nie chcę. A czemu? Wiesz, będzie trochę gorzołki, grillik, rodzinna imprezka. No dawaj. Tato, drugi raz się nie dam zrobić w konia. Sami zbierajcie te jabłka. Haha, to jest dobre. A propos dzieci, to jeszcze mnie się też przypomniało, jak ja był znaczy się ja teraz by tak godał jako Antyk, nie Grażyna, Ja, bo to jest, ale Antyk, to jest Hilda Przemek cyniczny, i ale to jest Antyk. wszystko inno ze syny, także żebyście nie pomylili czasami, nie? No, ale jakże był mały, nie, to stoja kiedyś tak se pięknie przed i obserwuje moja mama, a moja mama przed lustrem stoi w takim fajnym futrze długim, nie? Się patrzy z jednej strony, z drugiej strony. Godą, mamo, jakie ty masz piękne futro, tata ci go kupił. Mama się wejrzała, odwróciła i godo tak, mały, jakby Gio liczyła na twojego taty, to nawet by ciebie na świecie nie było. Ja, a propos jeszcze, to taki, no nie jest może zbyt mądry, no suchar taki mi się też przypomniał, co jest śmieszniejsze od dziecka zombie? Dziecko zombie w stroju klauna. No ja. A ja bym go dała o tej mojej sąsiadce Sefamiloku Marice ostatnio, nie? A wiecie, co jej się przydarzyło? Do niej, do córki łazi taki fajny szac. I ten szac tam łażą, zawsze zamykają się w pokoju, bo Marika była tak ciekawa, co oni tam robią, nie ścimała, słuchajcie. Kiedyś patrzy przez dziurkę od klucza, co oni tam robią, jak są zamknięci we pokoju sami. I co się stało? Oni patrzą, oni klęczą na środku pokoju i żykają. Dla tych zza rzeki modlą się. No i teraz tak, modlą się, a ta łazi taką zwróconą do dzieci, kochane. Ja nie wiedziała, że wyście są takie porządne. A powiedz mi, córeczko, o co wy się tak modlicie? A córka jej na to, o okres, mamusiu, o okres. Ja tak a propos tego, nie? To mamo, co synku? W moim łóżku jest potwór. Sumżeś się z dyskoteki przyprowadził, to teraz możesz. No ja. A to baba wpadła znaczy się hop wpadła do sypialni i patrzy, a jego żona tam z cudzym hopem
w łóżku leży i ryczył o drzwi. Co ten cudzy chłop robi w moim łóżku? Ona go, do cuda, kochanie, cuda. No, jak cuda, kochani, a wiecie jaki jest, a wiecie bojowy, jaki jest idealny mąż, idealny kochany? O, Idealny mąż to jest taki, że jak przyłazi do domu i widzi swoja żona z kochankiem, to go do nich tak, słuchajcie, wy się skończcie, a ja idę zaparzyć kawa. wy chyba za daleko zaszli Ja. z tym A kawałkiem. jaki jest idealny kochanek? Ten, co umie to dokończyć. Aha. Nie, jutro jest, wiecie, Dzień Nauczyciela, to też musi być trochę o nauczycielu, Ja. przynajmniej się jeden widz tak zaczynał. Nauczyciel pyta ucznia, jakie znasz żywioły? Ogień, woda i piwo. Piwo? Co ty godosz, chłopie? No pewnie, że tak. Zawsze jak tata przyłazi do domu żarty, to mama godo. Oho, ojciec, zaś jest w swoim żywiole. No właśnie. Wiecie, teraz ja coś może jeszcze też powiem, bo tak, miałem takich dwóch sąsiadów, a łoba pieronowe anemiki. Wiecie, kiedyś jeden z nich wybierał się na wczasy i go do temu drugi mówi, wiesz, jak mnie teraz nie będzie, to przyjdź tu do mojej z ogrodki i przypilnuj mi moje żółwie, żeby nie uciekły, żeby im dać zeżrać, wody się napić, a przede wszystkim, żeby nie uciekły. I ten drugi go dobra, jedź spokojnie. Po 2 tygodniach przyjeżdża tamten, co pojechał, patrzy się, a ten sąsiad na tej skrzynce, kaj te żółwie są, siedzi normalnie i ryczy, a ty co ci się stało? Wiesz, przyłasza ci do tej ogrodki z tym żarciem. Dźwigą ci ta skrzynka, a te żółwie mik, mik. Ja, To był moment. To były richtig gipkie żółwie, no ale audycja się nazywa Śpiewaj z Radiem Kasawice, no to już musimy teraz zaśpiewać. Ja. A my też takim żółwiem tempie se to.